Topa in ah tukum a ding Lai Siangtho sawkna sungah ka thangah ka lunggulh mahmah ci ding hi a, ka kitangsap pen mah hong sawksak kha ahih manin tua Lai Siangtho hong pan photphot ning e. Amen. Ina mailam ah, maikal khawng ahi zong, kal kik khawng ahi zong, i home cell khawng kipat kik ciang zong, home cell masa pen ah zong na hanciam unla, tetti na khan vong mate. Pasian kammal na sawk khak tek uh na pulak unla na thangah na uh maw. Na gen leu cin ken tuni kei a tong pan ning in. Late 32 tang 8na, na pai nading lampi lakin kong hilh ding a, ka mit tawh hong enin thu kong hilh ding hi. Amen. Na pai nading lampi lakin kong hilh ding ci ngiat hi Topan. Ka mit tawh hong enin thu kong hilh ding hi ci hi. Amen. Topa tawh ka lungdam mahmah hi. Ka lungsim ah ka lunggulh dan lian hi ziau hi. Tukum a ding a. Ina, Lai Siangtho i sawk man ah thu ngen in ah i ki-ap mah bangin ah Pasian hong hopihna hi pah hi. Pasian in hong gennop thu hi pah hi tukum a ding a. Amen. Tua ciang tua Lai Siangtho pen lungngai ding cin ah na sungah nong suahsak, na sungah nungtasak lecin Pasian in tukum a ding a thupha hong piak nading kongvang hi ding hi ve. Pasian hong deihsak pen zong hi pah hi. Amen. Hi in ah na pai dan ding hong hilh ning, lampi kong lak ding hong ci ciang kei pen ka lungnop lua hi. Ka sep ka bawl ding, ka gelna tampi tak a omte khempeuh pen Topa in hong hilh ding, hong kalsuanpih ding ahih manin gualzawhna pen pel lo mu ding cih pen ticia hi. Halleluiah. Amen. Ina, hih tawh kizui tawn mah in ah tuni pen Pasian i gam sung thu mah gen ning. Tukum ngiat pen lawp cia ka lawpna pen a dang hi lo. Pasian gam sung thu hi mawk ahi ve. Kikup ding pen. Vantung a deihna kicin bang a, hih teng ah hong kicing ding. Nang le kei sung kicing ding, inn sung hong kicing ding. A beisa kum khat kum nih lai khawng ahi zongin ah Pasian gam thu gen ka hi ve maw. Siapan zong gen, siate zong kigen in. Hih thu, Pasian gam sung thu tawh kisai gen ding ta ciangin ah a dangdang sang lawp zaw ka hi ve. A dangdang sang zong thupi sa zaw. Tua ciang zong thu ka gen tak ciangin ah a tamzaw pen bang deih ka hiam cih leh, hih Pasian gam sung thu perspective tawh gen nuam ka hi ve. Bang hiam cih leh, ei Pasian gam sungah nungta in, Pasian gam sungah a omte ahih manin, i nuntak zia ding pen a dang i gen hang tuate tawh kinungta thei lo in, tua i nuntakna, i khua sung, i omna sung, i gam sunga thupiang dan mah tawh i gen kul hi. I gam sungah i nuntak zia, ki-uk zia le i kalsuan ding zia a koihsa Pasian a koih thute tawh kihilh, thu kihilhna, kilamlahna nei lehang kikhangto bek ahi ve. Amen. Tua ciangin Jesu mahmah pen leitung hong pai lai-in thu dang gen lo in ah hih thu Pasian ukna thu bek mah gen ahi ve. Ama i mission statement i ci diam, ama i mission i a thu bulphuh pen bangbang hiam cih leh, na repent mate, kisik kik un, Pasian ukna hun hong tung ta. Tua tawh pan pah ahi ve. Gupkhiatna sang ding bang ngiate a thupi lo hi lo napi in tuate tawh na pan lo in, amah hong paina ngiat pen kumpi gam ah hong paipih ahih manin, vantung a nuntak zia ding khempeuh hong paipih Jesu ahih manin, aman bang ci hiam cih leh, tua a sang ding bek hong deih ahi ve. Tua sungah a nungta dingah hong pai hi mawk ahi ve. Halleluiah. Nung in ah ka sermon tawpna bang gen ka hiam cih leh, Pasian gelna, Pasian nasepna, Pasian i hong thuaksaknate pen nang le kei a ding i aituam a ding hi cih gen hi hang. In ah Pasian i a gelna hih lai munah ama mission ngiat pen, Jesu hong paina ngiat pen vantung a nuntak bang a nuntak nading gelna ahi hi. Halleluiah. Amen. Pasian gelna pen tua hi ve. In, Topa hoih ka sak pen i pawlpi sungah Topa in i khangnote zong thupha hong piaksak in ah, kum khat khit kum khat Topa in kilamdangsak hi. In, kei bang ka et takteh i naupangte sang ei a nu a pate hoh kipuahphat ding mu zaw pian ka hi ve. Amen. In, home cell khawng i neih lai hi taleh, hih lai mun mahmah hi taleh, thunget ciang ahi zongin ah i omdan i khawldan pen kipuahpha ding hi hang. Halleluiah. Naupangte in pen ei hong en gige ahi ve maw. I omdan i khawldan hong en gige. Tu-in ah naupangte bang i khangno hun ciangin ah, kei bang pen kong gensa mah bang a, naupangte pen innkuan lungsim dan mah kinei ahih ciangin, nau dan a kibawl ahih ciangin, kithuhilh ngekngek zel ka hi ve vo maw. In, hong kikoih ningniang lo ding hi, inn dan a hong kikoih lo ding a kici ahi ve, zan nitak bang. In, a vekvuai ah, a mai ah, a kual a tusak ngiat in. Pasian kam sung thu mah na hilh ing. Amen. Pasian gam sung thu kihilh toto dinga amau zong tel ngiat ding uh hi. I naupangte maw, ei sanga thu na ngaihsun zaw ahi ve. En bel i ngaihsut pen i nasep silbawlna ciang khat le i bill piak zawh nading ciang ahi ve maw. Ahi amau tua ciang ngaihsun lo in, a lawm a gual khat, a lunggim khat, a singim khat, a na khat om leh amau tua na ngaihsut, koici leh dam thei ding cih khawng. Ahih kei leh hamsa a sangkahna vua hamsa sakte uh koici leh zo thei ding cih pen amau na ngaihsun uh e. Tua cianga amau pen bang dan na ngaihsun lai uh hiam cih leh Pasian thu pen Jesu gumpa pana a sang khin a tamzaw ahih manin amau pen tua Jesu gumpa pan a san uh, tua a neih uh Jesu pen koici dan nuntakpih thei ding hiam cih pen ngaihsun uh ahi ve. Koici dan kizang thei maw, kizang thei lo cih pen a thei nuam ahi ve amau maw. A sang ciangah nungta nuam lo amau. Amau pen koici dan kizang thei ding, i lungkham tak ciang, i haksatna i tuah khat ciang koici dan kizang thei ding hiam cih pen amau ngaihsut ahi ve. Halleluiah. Tua cianga lungsim siangtho kiho lehang hong dong uh ahi ve, hong gen uh. Koici dan hiam, Pasian hopihna i cih koi dan hiam, Pasian in lamlahna, ahih kei leh i nuntakna sung Pasian deihna dan nungta cih pen koici dana kitel thei ding hiam cih khawng amau dot ahi ve. Koi, ei a lianten tua dan khawng ngaihsun khol lo thei lai hiam. Ahi zongin ah khangnote pen Topan thupha hong piaksak in ah hong khialsak in hih ciang kitung in. Ahi teng kikhel kei lai leh la a nuai-ah hong phuato seuhseuh tai maw, a neu zaw deuhten. Amau nungah zuito ding mawk a ci, hih teng pen i zawh kei leh a nungah teng bang cih mawk ding ci hi ta. In ah thu zong ngaihsun thei in ah, a hiang a neu zaw deuh. Khatvei tak ciang lamdang ka sak pen nu le paten tate kihilh thei kei ve, kipantah thei lo, bangmah kigen thei kei na cih uh ciang lamdang ka sak pawlkhat om ahi ve. A kumte uh ka ngaihsut takte high school nangawn a kah nai lo pawh. High school zong a kah ding kipanpan. Tua pen nu le pan hilh thei keng i cih pen lamdang sa ka hi ve. Kei bang ap na, nu le pa mun ding ka kingaihsut ciang bel bang dan ka paipih dan mel thei keng. A hiang ei i a ding a khun ahi om lai ve cih khat pen tel ka hi ve. Kei khan hi, it's my room cihte khuan pen amau ngah lo ahi ve. Nang bill na pia hiam cih pah siset dita. Nang bangzah, nang i room na cih nadingin ah nang bill bangzah piakpih. Tua pen a theih uh kul ahi ve. Nu le pa i thuakna, nu le pa i nasepna bill bangzah pia, nu le pan bangzah ta hamsa, tate a ding na sem cih pen amau a theih uh kul e. Tua dong pen amau na theihsak kei leh kua mawhna hi ding a? Nu le pa mawhna mah hi pah. Amen. Tua dong a tel siset uh kul. Guai, kum 12, 13 lai khawng i pate kilau dan, i nute khawng kilau dan, ei hun lai. Ei, kei ciangciang a cin hiau ne, kei a kum tawm pen, a kum tawm zaw deuh dingin kingaihsun leng. Kei bang hih lai mun ka tun a, kum 14, kum 15, 18 ka phak ding kal ngaklah mahmah ka hi ve. 18 pha leng ID khawng kingah ta ding mate. Tua lai khawng i ut ut kilei thei ding cih khawng ngaihsutna tawh maw, suakta zaw ding cih ngaihsutna. A eng 18 i phak mah peuhmah pen nu le pate kikihta lua bang hiam khat a kibang ahi ve. A kilau mahmah. Tua zah dongah nu le pate kei bang Mangkang Sunday School ah hong paipih un ah, tua pen ni thum ni ta hong kidawn ngiat bus tawh. Ut lo den, pai nuam lo. Ka hih zong om kei va ci. Nu le pan tua ni ahi nak leh pai ding cih pen amau a koihsa uh hi cia. Pai kei leng pen tai ngah ding maw bang maw, an kingawl ding maw bang maw khat ahi ve. Cih dan zah dong e. Tua ciangin ah kong hanthawn nop pen a dang hi lo. I khangnote pen tua a liansate bel i cih theih nawn kei phamawh kei. Hong khangto lai ding hon khat pen i pattah theih ding thupi ding hi. Zan ni zong khangnote kiang gen ka hi ve. No tawm mahmah lai. Nu le pate hi ta leh ko siaten hong pantah zo kei leng, nidang ciang mi tampi pha leng koici pattah mawk ding, koici makaih ding. Tua ahih manin tawm mahmah lai, a malmal a kisim thei, khut zong, i khut kuai leng zong a bei nai lo ahih manin. Tua ahih manin ah hoih takin no zong hong ngaihsun un a ci ka hi ve. Cih dandan mang ding. Biakinn i tun nak leh inn dan hi nawn lo. Halleluiah. Siaten hong cih dandan mang ding hi mawk ahi ve. Ina, kici setset pian ta hi hang e. Halleluiah. Bang hang, khangto nuam ih cianga zong kideihsak hi mai hang. Nu le pate sang hong deihsak zaw kei om bel thei lo maw. Khai leh, tuni thu nam li tawh, Pasian gam sung thu tawh kisai gen ni inah, ka gen nop a thulu ding bang hiam cih leh, Pasian gam sung a nungta mite in koici dan inah nuntak ding Pasian deih hiam cih, nam li gen nuam ing. Amen. Daniel. Daniel a lian 1na pan en ni in ah. Khatna ka gen nop thu pen bang ci hiam cih leh tuam hoih zawtna, nihna thuthukpi muhna, thumna ah upna a kip cihtakna, lina Pasian kihtakna, hih teng thum, hih teng li gen ding hi hang. Pasian gam sungah i lut lam pen i kitel masak ding namba khatna deih hang. Pasian gam sungah i nuntak lam namba khatna deih hang. Amen. US gam sung Tulsa leitangah om ing cih na kitel mah bangin Pasian gam sungah Jesu ukna sungah om ing cih pen na kitel sitset ding tua pen deih hang. Namba khatna. Amen. A neu a lian in ah Jesu Gumpa Honpa ka sang hi na cih nak leh Pasian gam sungah na lut khit lam na om lam kitel ding cihna tua a masa in deih hang. Hih Daniel nuntakna sungah ka sim tak ciang bang, hih nam thu li teng pen tha ka ngah mahmah hi a. Hih li tungtawn in ah tuni-in Topa in ah hong hopih ding cih zong ka lametna le ka thungetna hi. Daniel a lian 1 a neu 1na pan i et takteh bang kimu hiam cih leh, Judah kumpipa Jehoiakim kumpi a suah zawh a kum thumna kum in ah Babylon kumpi ahi Nebuchadnezzar in ah Jerusalem hong simin hong um ci hi. Topa in kumpi Jehoiakim le biakinnpi na manphakte kumpi Nebuchadnezzar a mansak hi ci hi. Pasian biakna tau a kikoihte a manpha, Solomon hun lai pek a kipanin ah a khol uh a kep, midang sanga gamdang khempeuh sanga a hauh zawh uh na khempeuhte pen a om hi napi in, Pasian hauhna piak hi napi in, Pasian in a mite thu mang kei leh a nate nangawn ip lah lo hi. Nebuchadnezzar pen bang hangin khangtosak hiam cih leh a thuman man, a migit man hi masa loin, a mite it lua ahih manin amau a mite pen, Israel mite ta, Judah mite ta le Pasian kiang a tun kik theih nading Pasian lampi vaihawm vaihawmin, koici dan kei kiang tung kik thei ding ci a ngaihsut takteh, amau a dingin haksatna ahi zongin amaute langah khat liansak cih bangin ah gam liansak in ah amaute a uk ding hi in, a piak thupha khempeuh nangawn tawh a vekpi in ah la hi. Sal dingin paipih hi Nebuchadnezzar kumpipa in. Hih lai mun ah ka ngaihsun lehang, Pasian in na hong pia thei, hauhna, kham le ngun, manpha tampi hong pia thei ahi zongin, aman tuate sang nang le kei hong ip lah zaw cih pen i tel ding thupi. Amen. Hong hausak thei manteh, hong bawl hoih thei manteh, hong liansak thei manteh, ahi hang tua liatna hauhnate sang nang hong deih zaw ahih lam na theih ding thupi. Halleluiah. Ei manpha hong sa zaw hi Topa. A mite thupi sa zaw ahi. Tua ahih manin a van le na tawh a hauhna teng tawh a vekpi in ah mansak in ah, tua mat khit tak ciang bang ci hiam cih leh, hih ama i mat sungte sung panin ah a makaipa, a galkap mangpa kiang bang ci hiam cih leh, hih Judah mite sung pan thu ka dot thei ding mipil hong teelkhia in ci-in ah, amau Judah mi vive ahi Daniel hi ta leh, Hananiah hi ta leh, Mishael le Azariah te a teelkhia hi. Neu 7na i et takteh bang ci hiam cih leh, innsung mang lianpen pa in amaute min thak phuah a, Daniel min dingin Belteshazzar, Hananiah min dingin Shadrach, Mishael min dingin Meshach, Azariah min dingin Abednego a phuak hi ci. Hih teng pen Daniel i lawmte thum hi. A banah en suk lehang bang hiam cih leh, giatna, Daniel in kumpi inn sung an le lenggahzu tawh a pumpi a thanghuaisak loh nadingin a lungsim a khentat hi ci. Amen. Hih Lai Siangtho zong tam veipi a kigensa, a kigengensa hi zongin ah, tuni-in ah, hih kikum kawm kik ding hi hang. Hih teng Hebrew mi vive, Judah mi vive ka cihna, amau teng kiteelkhia in ah, Pasian in ah amau teng maipha a lah nop takteh, amau teng kiteelkhia tuam in ah, ahi zongin hih tengah Daniel in ah bang hong ngaihsun hiam cih leh, an hi ta leh, lenggahzu hi ta leh, a pumpi thanghuaisak thei ding, a ninsak thei ding nate khempeuh pan amah kikep ding pen ngaihsun in khentat hi cih pen a masa kimu hi. Hih pen Pasian in ah, na lamdang a sem zong hi nai lo in ah, amau teng pen sal in ah kipaipih liailiai hi in, a salsuahna sung vuah kumpi lian mahmah khat khut sungah om in, tua sung pan amau teng Pasian maipha pian a pil zaw deuh cih bangin ah teelkhia tuam se in, tua maipha a ngah bekbek nangawn un zong amau teng pen Pasian lapsangna khat a ngah khin hi napi in, ahi zong hih sungah Daniel i lungsim ngaihsutna i ngaihsut takteh, amah ngiat pen Pasian muhna, siangthona le a pumpi kepna ah lungsim pen khentat khol hi ngiat hi. Pasian gam sungah a om mi khat a dinga pen i ngaihsut mahmah ding hih pen thupi hi. Pasian zong thupha hong pia pah thei, hong pia nai kenteh. Ahi zong Jesu hehpih, Jesu Khazih hong piak tua hehpihna hangin i san tua gupkhiatna i ngah takteh Pasian gam sungah om cih na kitheih a pan na lungsim in na ngaihsut ding pen na zawh loh nidang a na zongsatna khempeuh pan siangtho ding cih pen na lungsim in na ngaihsut kul hi. Khentatna khat a kician in na neih kul hi. Amen. Khentatna khat na neih photphot kul hi. Tua pen na theih loh kalin na thupha san nading lampi ahi. Kumpipa in nek le dawn pia ding pen ticia bang hang, maipha ngah i maw in kitel tuam hi ta hi. Kumpipa in vak ding cih pen ticia hi. Ahi zong amau nek ding nek loh ding pen ngaihsun hi. Pasian maipha hong pia in hong lamsangin gam nuam pen le nek ding dawn ding a kicinna a kiphah zihziahna mun hong koih hi. Ahi zong nang na teel ding om in Pasian deih maw deih lo cih pen i teel ding thupi hi. Na pumpi thanghuaisak ding le thanghuaisak lo ding pen nang i teel ding ahi hi. Hih lai mun amau Daniel in ah tua bang khentatna hong neih tak ciangin bangci mawk hiam cih a nuai-ah a lian pen pan ah Daniel kiang kumpipa in na nek ding uh le na dawn ding uh sehsa a nei khin zo ahih ciangin khangno dangte ban zo kei zenzen kha zenzen leteh hong that ding ka lau hi ci mawk ahi ve. A genpa in ah bangci hiam cih leh a kempa in ah a kumpipa bel hi lian sam lo napi in a lian pen amaute a va teelkhia hihte pil tuak ei ci a teelkhia pa a kempa in ah bangci hiam cih leh amah zong an pia pa amah zong hi kha mai thei ci ni. Ahi zong bangci hiam cih leh na nek ding na dawn ding pen kumpipa sehsa Kumpipa geelna ahih leh pen amau teng pen a ci uh zong dam ding, zong pil ding, siam ding, midangte tawh nek uh kibang lo ding. Kumpi gam sungah amau pen a tei ngiat ding, a cim ding. Nek le dawnte mahmah zong ngaihsun leng a cim nading khong hi kha ding ahi ve. A pil beh nading khong zong kha ding ahi ve. Geelsa ahih manin tuate khong ne kha lo in ah no lah hong kiteel khin hi ta. Kumpipa deihdan hong bang kei le uh cin an vakte tungah mawhpua ding, hong kithat ding hi a ci hi ve. Thah ding zah dongin ah lau hi mawk ahi ve. Gentehna bang tun mi khat in tua dan hong ci zenzen leh kei hong kithat ding hi, tua na nek kei bang hong ci liang leh pen, aw, nang na sih zen na ngai takin ci kha ding hi hang. Nang na sih nading ahi zen takin koi hai khat hai nih sakawng ci kha ding. Ahi hang Pasian a zahtakna hangin amah in hong en in, anteh hong nesak in, kal khat sung en in, a dangte tawh hong etkak in ci mawk ngam ahi ve. Tua pen upna ahi. Upna ahi tua pen. Khentatna hong neih khit takteh a upna tawh hong kalsuan ahi ve hih pa Daniel pen. Khentatna hong nei, hong man siset in tua khit tak ciang hih upna tawh hong pulak a, ni 10 sung hong zet in, anteh bek hong nesak inla, tui bek hong dawnsak in, tua ciangin kumpipa an ne khangnote tawh hong etkak khawm inla, nong muhna bangbangin thu hong khen ta in a ci hi. Halleluiah. A upna tawh Pasian i cihte bek sem ding, Pasian i deih lohna pen sem kei ning ei ci-in upna, lametna, khentatna tawh hong om in, tua dan takin ah hong kalsuan takpi in, anteh bek mah hong ne takpi in, tua a nek ma a kampau pen hi ve aw a thupi pen. Hong etkak dih sin aw. Kilamdang ning ing cih pen zaza mukhol mawk ahi ve pan. Amen. Tua ciangin mi sangin hoih zawt deuhna, mi sangin kilamten zawtna cih pen nek le dawn hi lo hi. A lim pen nekna hi lo hi. Amen. Pasian i deih banga nuntakna hi zaw hi. Pasian i deihsak dan an le tui nekna hi zaw hi. Ne ken a cihte na nek man i lung, ne ken a cihte i nek manin ah i phattuamna om lo ahi ve. Ai na leh Pasian hoih kei hong cihte i hih teitei manin bang i phattuamna om a? Mi sang i hoih zaw na? Hoih zaw lo. Mi sang i gim khawng a namtui zaw na? Namtui zaw lo. Mi sang i khangto zaw na? Khangto lo zaw. Ka pa'n bang ci thei zel hiam cih leh ka zaw nek lai. Na pu'n bang ci, kei hong tai ciang bang ci ta hiam? Zu ne ne a khangto kuamah mu lo ka hih manin zu ne kei in a ci a hong hilh lai ve kei zong. Khangto bel om lo ngei mai ve maw? Zu ne na ta in tha sangpi nei hi cih khawng om lo ahi ve. Tua hi ciangin Pasian in deih lo hi a cih thu pen en zong deih kei ngei cih i nial ding pen Topa deihna hi. a utut in ah Khristian a kici mi tampi tak, thu um mi tampi takin a utut in Lai Siangtho la in ah i zakzak mah bangin ah amau nopsak nading gel hi. Ahi hang kumpipa in, i kumpipa Jesu in koi dan deih hiam cih pen ei a dinga priority a thupi pen ahi ve. A masa pen ahi ve. Nang i ngaihsutna sang ama ngaihsutna masa zaw lai ve. Nang a hoih ding a le a hoih lo ding bel khen thei lai. Ahi hang nang i khen theih cih pen a hoih hi zong a hoih a khen kha thei. A hoih khat zong a sia lamah mu kha thei. Ahi hang nang i ngaihsutna ciang tawh na kitehkak le paikhial thei lai. Ahi hang Topa in bang ci hiam cih pen Pasian gam sungah mite thukhenna ahi ve. Pasian gam sungah mite ngaihsutna le kalsuan zia ahi ve. Amen. Gentehna bangin ah naupangte khawng a kinial thei, ei kei le khat le khat i kinial thei thu, gupkhiatna khawng tan ding maw tan lo ding cih khawng i kinial thei thu te pen bang pen ei tawh a kisai lo thu ahi ve. Siang gen leng i kumpipa thu ahi ve tua pen. Tua in tak a en kumpi khat nei in, amah pen thukhen ding pa hi in, na nuntak ding bangtan nungta ding cih pen ama a hi in, en pen tua pa tua tan bek nungta inteh khawng i cih pen i zuaupi ahi ve. Tua pa pen tua ci inteh i cih pen i zuaupi, ei opinion ahi ve. Tua tawh a nungta mite pen khangto lo hi. Ei ngaihsut dan tawh a nungtate maw khangto lo hi. Ei ngaihsut hoih hi cih ciang khawng tawh a nungtate pen khangto lo. Ngaihsutna zong hoih mahmah ding, i ngimna zong hoih mahmah ding. Ahi zong tua pen Pasian ngaihsutna tawh kituak hiam cih pen i ta ding hi mawk ahi ve. Bang hang, amah pen i kumpi ahih man hi. Amah pen eite hong neipa hi. Amen. Hih lai munah Daniel pen tua bangin ah hong hih takteh, ni 10 hong cing pen man a nuai-ah en lehang 17na, Pasian tua khangno lite laitheih pilna siamna thukpite a pia hi. Daniel pen mangmuhna le mangkhiat siamna a pia hi ci. Pasian in pen tua mun panin ah lamdang in ah amau nuntakna sungah na lamdang sem ta hi. Amen. Khentatna hong om in, tua khit tak ciang upna hong om in, a upna bang hong nuntak uh takteh Pasian tawh kizopna a lamdang mi tawh kibang lo hong piang hi. Hih lai munah a nuai en suk lai lehang, kumpipa sehsa kum 3 a cin khit ciangin Aspapenaz in khangnote khempeuh kumpipa kiangah a paipih hi. Kumpipa in amaute khempeuh hopih a, Daniel, Hananiah, Mishael le Azariah-te a dang teng khempeuh sangin a hoihzawk tuam lam uh a mu hi ci hi. Tuni a masa ka gen nop pen hi, hoihzawk tuamna thu hi. Midang tawh kibat lohna, kilamdanna pen hih lai munah om hi. Pasian gam sungah om hi ing cin mi tawh na kibat leh kisam khat om cihna hi. Tunin Pasian in amah a gam sungah om mite pen a gam sungah om lote tawh kilamdang dingin Topa in hong deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Kilamdang ding i cih tak ciangin sang deuh heha ding cih khawng hi lo hi. Na ngaihsutna khat kilamdang ding hi photphot hi. Na upzia khat kilamdang ding. Pasian gam sungah om lote in Pasian om hi a cih ciang hi. Pasian na sem thei hi a cih ciang hi thei hi. Ahi hang Pasian gam sungah om khat na hih leh Pasian om hi cih ciang hi loin, Pasian in na lamdang sem thei hi cih ciang hi loin, Pasian kei a dingin na lamdang nisim hong sem hi cih ngaihsutna hi. Pasian nisimin kei a dingin na hoih gel hi cih ngaihsutna upna hi ka cih nop pen. Pasian gam sungah omte pen midangte ngaihsut loh dan sang a sangzaw ngaihsun ding. I nuntak zia mahmah kilamdangsak ding. I nek i dawn zong kikhel ding ahih manin mi sang i kilamdan zawt kul hi. I hoih zawt kul hi, i tha zong a hoih zawt kul hi, i ci zong a dam zawt kul hi. Halleluiah. Na nasepna tukum a kipanin Pasian gam sungah na hi, om na hih lam na kilangsak in. Na omdan, na gamtatdan, na kampau zia mahmah na kikhelsak in. Halleluiah. Nang sangah a lianzaw hong uk Pasian na gei-ah om den cih tel lecin ut bangmah hang ngam lo ding hi teh. Na lung zong tomsak vavat ngam lo ding hi teh. Bang hang? Tua lai munah na hong semsak tua Pasian hi ven. Tua lai munah hong ompih Pasian in amah lungnem mahmah hi ven. Tua dan kitel, cih dan kitelin Pasian gam sungah om khikhe ding hi hang. Amah zahtakna tawh om khikhe ding hi hang. Daniel bangin om khikhe ding hi hang. Halleluiah. I hih vatvat nadingte pen bang hiam cih leh upna lamah a hi vatvat dingte hi hang. Upna tawh kampauna lamah a hi vatvat dingte hi hang. Upna tawh kampauna lamah manlang ding hi hang. A dangah i manlang sang. I leiba a sahna lam khawng ngaihsunin tua lamah manlang thei ve maw? Koici nuntak mawk hi bang tawh cih khawng manlang hi ve. Ahi hang Pasian gam sungah tuni-in ah kigen nop pen upna lamah kam manlangsak ding hi hang. Pasian muanna lamah i kammal langsak ding hi hang. Bang hang, Lai Siangtho Matthew sungah i gengen mah bangin ah, Pasian gam le dikna zong masa un a cih ma-in zon tawp nading i kisap khempeuh koih diudeu in hong pia ning, vantunga om na Pa'n na kisap khempeuh thei ing a ci hi. Tunin hih pen gengen nuam ing, bang hang, kiphawksak ding thupi hi, Pasian gam sungah i om lam. Kei mahmah nangawn zong Pasian gam sung thu ka gen zel, ka gen zel hang, ka om muang kawmkalin ka kiphawksak kik zel kul hi. Kei pen ka kumpi Jesu hi. Pasian gam sungah om ing, ka kitangsap khempeuh amah zong peuh leng hong pia ding a ci pa, tua pa ukna sungah ka om hi. Kiphawksak, Pasian gam sungah i om nam pen kiphawksak kul hi. Tua ahih manin i gengen ding thupi hi. Ko hih lai munah Pasian kammal hong genten zong Pasian gam sung thu pen hong gen bek tham lo, hong lui mai den ding hi ung. Phawkphawk ding, phawkphawk ding, phawkphawk ding. Khatvei tak ciang mihing i hih manin i kim i pam ah thu tuamtuam i zak takte i ngaihsutna zong kiam thei. Ahi zongin Pasian pen ka kumpi, Jesu pen ka kumpi, hong mu pa hi. Pasian gam sungah i om lam, kitangsap khempeuh hong mu pa ahih lam, kitangsap khempeuh hong sik ding pa ahih lam, i nget ma hong thei pa ahih lam i tel ding thupi hi. I kiphawksak zel ding thupi hi. Pasian gam sungah om pa hi ing kici ding, khat, nih, thum. A ngaih zaw lai, khat, nih, thum. Halleluiah. I biak Pasian khutbetna pia ziatziat ni. Halleluiah. Midangte khempeuh sang hoih zawk tuam lam a mu hi ci mawk hi. Anteh neng a nene teng hi. Siang gen leng a dangten kipia le zong duh lo ding uh hi. A tui kilkel teng mah, sa bangia teng mah mal nuam zaw ding a dangten. Ahi zong amau a teel pen, a duh pen zong hi ding maw hi lo ding ken thei keng. Ahi zong Pasian a zahtakna uh tawh Pasian mai-ah tuate ka suk kei ding a, hong en un, Pasian kilamdang suk ci, Pasian pen telciat tel cihna hi mawk hi. A uk kumpipa, a neipa pen telciat tel hi mawk. A neipa pen bangmah ne ta se kei le zong a nungtasak thei pa hi dong a tel hi ve uh amau. Bangmah ne ta se kei le tui khong dawndawn bek le zong a nuntakna uh kilamdangin hoih tektek cih khong a bawl thei Pasian ahih lam a tel hi mawk ahi ve lawmte. Halleluiah. Tuni biak Pasian pen mehlim penpen, an lem penpen i nek manah hong hoih hanan ding cih dan khawngah a pai Pasian hi lo hi. A hiang a lim pen mah bel hong pia Pasian hi, i duh pen mah zong. Ahi zongin tuate tawh na a sem hi loin ama cih dan nungta leng a hoih ding lamsang hong bawlpa Pasian a bia hi hang. Khai leh a nihna pai ni inah. Thuthukpi muh nading zia Pasian hong lak thei hi. Hih thuthukpi pen na ngaihsun le uh cin idea a gen ka hi. Thuthuk muhna cih pen i lungsim ahi ve maw? I mit in thuthukpi mu khol lo ahi ve. I mit in thu mu lo. I lungsim in thu mu. I lungsim in thu a muh banah thukpi zong mu thei maw? Tua ciah hih thuthukpi muhna pen idea hi inah, tukum sung bang pen pawlpi sung ahi ta leh Pasian inah bang idea hong pia ding hiam cih pen na ngai hi khe un. Pasian business kipan nuamte zong inah Pasian inah khat peuhpeuh i lawhcin nading, vantung nopna i khansa theih nading, hong luan theih nading mun pen idea pan hong kipan ni. Tua na idea pen tuni inah Pasian hong pia theih man Pasian inah koici dan inah hihte tungah na sem hiam cih en ding hi hang. Daniel nihna en le hang. Kumpipa in a mang matna hi maw? Nebuchadnezzar kumpi a suah zawh a kum nihna kumin mang khat man hi. A lungsim patau lua mahmah ahih manin a ihmu thei kei hi. Tua ahih ciangin bang mang man cih a hilh dingin mitphial siamte, mibum theite le khongkhai siamte a sam hi, a samsak hi. Amaute hong pai uh a, kumpipa mai-ah a din uh ciangin kumpipa in, mang khat ka man a, tua ka mang pen bang hiam cih ka thei nuam hi. Bang hiam cih ka thei nuam, thei nuam ka hih manin ka lungsim a patau mahmah hi, a ci hi. Amaute in Arab pau tawh, kumpipa aw, na khansau ta hen. Na mang hong gen lehteh a khiatna zong kong gen thei ding uh hi, a ci hi. Kumpipa in mang khat hong manin ihmu thei lo lian, lau cih ta lau, puk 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 sa kei. A mang pen ngaihsun, a man zong a mang ngaihsun, a lau zah zong dong dingin ah bang hang a mang thei lo i tam bel thei hang. Ka mang hong gen leuteh ci mawk ahi ve. Ka mang bang hiam lau lo mahmah ing, bang mang man kiam lau lo mahmah ing. Mang i gen teng Sia Sian Pun bang phawk liang hangin. Sia Sian Pun zong mang thu tawh kisai gen zel a cia, pawlpi sung zong mang man tam semsem mai ve uh tawh. Pasian in mang namsang tawh hopihna ho, Tu kum a pan luangsak kei hiam a. Pasian in ah kumpipa mang mansak. Tel zo lo, ama mang nangawn tel zo lo, a hiang a la lau ci ta lau hi. Ka ngaihsut takteh a mang tel zo lo cih liang a lau. Tu laitakin ah tuak leng zong a baih lo ding thu hi sa hi. Lau lo mahmah. Tua ciangah mipil penteng gam sungah sam. Mitphial siamte zong sam ziahziah in ah. Ka mang hong gen un ci. Amau zong a tun cih dang thei sam lo. Amau pen a mang khia ding a pai in. Mang khia ding cih ciangah zong a zuau phuak dia pai uh ahih cianga, zuau phuak dia pai uh ahih cianga, a phuah nading, a pat nading om lo pi a kiphuak thei lo ve zuau phuah cih khawng zong. Na mang hong gen phot in, tua ciang ko a khiatna khia thei pan nung hi mawk ahi ve. Leitung pilna i cih pen a patna khat om kei leh a pai thei lo hi ve leitung pilna cih khawng. Leitung pilna siamna i cih khawng maw, a kipan khat om ciangah a nungah kipai luailuai pong hin. A patna om lo pi a kipai thei lo leitung pilna i cih khawng zong. A pilna khat mi khat in sang takah na sin in tua pana a pil nuam khempeuh sin to ci lele. A hiang Pasian a pen tua dan hi lo, ama pen a thak hi dan hi. Halleluiah. A thak hi dan hi. Copy cih bang om lo. Duplicate cih pen bawl ngei lo hi Pasian in. Tua hi ciangah tuni-in ah no a ding, kei a ding, i vekpi a ding Pasian a thak hong bawlsak ding ta hi. Mi ngaihsut ngei loh Topan ngaihsutna nei hi nang a ding. Mi na muh ngei loh, mite na ngaihsut ban loh idea Topan nang a ding a koih hi. Upna tawh la ziahziah ding. Halleluiah. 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 Hora makasi. Topan ah mang pen kuamah khiat theih loh ding mang khat pia mawk. A mang nangawn mahmah zong a mang tel loh takteh koi cih ding hi ta hi. A nuai-ah en lehang, kumpipa aw, na mang hong gen phot lecin ko khia thei ning cih takteh bang ci hiam cih leh kumpipan, khel ka sak hi sawm i a nuai-ah genna pan sim mai ning. Kumpipan, ka ngaihsutna sa teng hong zasak khin zo ka hih manin hun sau theihtheih nading a zong na hih lam uh teltakin ka thei hi. Man bang ci hiam cih leh kumpipan, nong khiat theih kei leh mipil a kong lak khempeuh na vekpi un ah na inn uh susia ding, na vekpi un ah hong that ding a ci ta hi. Inn suksiatna zong hi tang ka gen sen. Inn suksiatna cih ciangah a neih le lam khempeuh sumai ding a ci hi maw. A cih takteh amau zong lau mahmah. Hih lai munah hih giatna i sim takteh bang ci hiam cih leh, ka gensa ka ngaihsutna hong gen khin ta ing, na khiat theih kei leh na vek vua hong vat tum ding hing cih pen na theihsa uh hi. Tua ahih manin na lau man vua, hun saupipi ngaihsut, hun saupipi la na lau nop man vua, na mang khiat, na mang gen in khawng ci ci uh teh. Na mang gen lecin maw ko hong gen thei lian ding na cih ci uh pen na zuaupi uh hi. Na gen theih loh ding man vua, hun saupipi gen dingin ah, i kumpipa kiangah tua dan tua dan in ah cin kam tampi hong paupau lecin ka ngaihsutna khel kha leng cih ngaihsutna tawh hong paupau hun saupi a lau hi teh ci ahi ve hi tangah. Ka mangmat nong gen theih kei uh leh note khempeuh thu khenna khat bek ka hong pia ding hi. Note khempeuh in ka lungsim, note khempeuh in kikhatin zuau thu gengen leng a ngaihsutna hong kikhel ding a ci nuam hi uh teh ci zen ahi ve hi tai mun zong. A ci hi ta zen uh teh, tua ahih ciangin ka mangmat hong gen phot un ci mawk ahi ve. Khiatna zong thei nuam, a mang la thei nuam, hih zong thu baih dei a. Ka mang gen phot, tua khit tak ciang nong gen thei leh a khiatna gen thei pan uh teh ci mawk ahi ve. Tua cih tak ciang bel pil lua kisa na khempeuh a muh a theih phial zong vua, amau a ding bangmah hi thei nawn lo, bangmah sep theihna khawng om lo. Tua takteh amau bang ci uh hiam cih leh, kumpipa aw, na deihna banga a gen thei ding hih leitungah mihing khat beek om lo ding hi ci mawk ahi. A gen uh a man ahi. Leitungah tua dan a khia thei ding Pasian in kuamah bawl lo hi. Ama mang gen ding, a khiatna zong gen ding cih pen Pasian kuamah bawl lo hi leitungah. Bangzah tan kumpipan mi khempeuh ka that ding hong gen un a ci phial zong, amah le amah kei le ngei kithat ning hong gen un a ci phial zong, kuamah a gen thei ding Pasian bawl lo hi. Mihing in gen thei lo ding cih pen na ciamteh un. Nuntakna nei huih a dik khat, nak le kam a nei nang dan khat in hih thu pen tel zo lo ding cih pen ticia hi. Ahi zongin hih lai munah a nuai en suk lehang, kumpipa thudotna pen haksa lua mahmah ahih manin ci hi. Mihing ahi lo pasiante lo ngal a gen thei ding kuamah om lo ding hi a ci uh hi ci leuleu hi. Mihing in gen thei lo ding a cih khit tak ciang bang ci hiam cih a nihna a gen thei ding a upmawh pen Pasian nengneng i cih, mihing sangah power a nei zaw, mihing dana am hi lo, power a nei, vangliatna a neite lo ngalin na hih thu pen bel mu thei kenteh, gen thei kenteh cih pen amau in ngaihsutna hong gen uh hi. 12na i sim takteh tua thu hangin kumpipa heh mahmah a, Babylon kum sunga kumpi thudot mipilte khempeuh thahlup khit dingin thu a pia hi. Tua ahih ciangin mipilte khempeuh thahlup khit nading thu kipia a, tua thahlup dingte sungah Daniel le a lawmte zong a kihel uh hi ci. Mipil a kiteel, mangkhiatna tawh kisai a gen takteh mipil a gen a thudot dingte tampi om napi in, a hiang hih panah bangte hong sam hiam cih leh mitphial siamte, mailam dia mukhol theite, ahi zongin ah tuate hong sam hi. Ahi zong Daniel tungah bang kipia cih pen amau na muhpih loin, Daniel tungah tua thu a pian man Pasian bang pia hi ta? Mangkhiat theihna na pia khin hi. Amen. Hih thu haksa a pian man Pasian na lamdang sem khin ta hi. Pasian tawh a kizomzomte a dingin phisian nading answer a sung vuah nam khin hi Daniel a. Amau bang kiphawk kha nai lo, gam sung buai ziahziah, mi khempeuh that ding, pil khempeuh that ding, gam sung mipil a cih khempeuh that ding. Daniel te nang lengpa lian that ding thu kipia khin ta, thu pia khin ti zak ciangin a that dingte paipai ding hi ta hi. Tua dongah a sungah answer a neipa pen kiphawk kha nai lo hi. Tua takteh bang ci hiam cih, tua ciangin Daniel zong Babylon gam sunga mipil teng a thahlup dinga a kisawl kumpi cing a ukpa Arioch kiangah kampau kidawm takin a va pai hi. Hih Daniel in ah Pasian mangkhiat theihnate bangte a pia khin hi. Hih mi khempeuh a thahnopna bang hang cih zong Daniel in za kha nai lo hi. Mang hang ahih lam zong thei nai lo hi. Ahi zong mipil teng thah ding a cihte amah huam ahih manin amah zong tua a that dinga a ki-ap ahi galkap mangpa kiangah pai-in kidawm takin pai hi ci hi. Halleluiah. Amah tungah Pasian bangteng sep theih nading guang mah taleh amah pen kidawm takin, kiniamkhiat takin va pai a, kidawm takin pai hi ci. Kampau kidawm ci se lai hi. Halleluiah. Kampau kidawmna thupi hi. I thupha ngah ding a tantan pawlkhat pen i kam pan hi. Tua ahih manin i kampau kidawm ding hi hang. I kampau zia, nang sungah hih theih nading na nei phial zong na kampau kidawm ding. Halleluiah. Pasian gam sungah mi cih pen tua hi. Bang hang hiam cih leh, bang hang kampau kidawm a kiniamkhiat den hiam cih leh Daniel pen a sunga mangkhiat theihna hi taleh vangliatna Pasian a koihte nangawn pen aman kei a ahih loh lam aman tel hi. Ama a ahih loh lam aman tel hi. Nang zong na sungah Pasian Kha Siangtho hehpihna hangin Pasian hong koih ahi vangliatna pen nang a ahih loh lam na tel det ding thupi. Tua in na kampau dan ding hong kidawmsak ding a, na khuahiak zia ding hong kidawmsak ding. Nang pen Jesu i zawngkhalna in hau ning ei cih pulakna, na pulak takteh na upna khauh in nang pen zong a hau ding mah ban kihih kha ni teh. Ahi zong nasepna silbawlna na nem takteh tua dan om laulau tuan se kei la, mi la kiphatsakna hihsak lo ding thupi hi. Tua hauhna hong pia ding pa pen i tunga pa mah hi. I kumpipa mah hi. I sunga tua Kha Siangtho ahi. Tua ahih man Daniel zong kampau kidawm takin ahi pa kiangah, makaipa kiang pai hi. Bang dingin kumpipa in hih zah takin ah thukhauh suaksak ahi hiam ci mawk hi. Bang zah takin ah hih danin ah thu bawl mawk hiam kumpipa in? Bang hamsa lua hiam, bang hamsa lua hiam a ci ahi ve. Bang telhak lua hiam kumpipa in, bang hang hih dan lungkhamna nei liang hiam, mipil khempeuh that ding ci zenzen cih ngaihsutna tawh hih kampau hi. Tua ciangin ah, 16na, tua ciang kumpipa kiangah Daniel pai a, a mangmat a khiatna a hilh theih nadingin. Hih thu khempeuh pen, a thu piang khempeuh pen Daniel tungah a gen khit tak ciang Daniel pen 16na en lehang kumpipa kiangah pai-in a mangmat a khiatna a hilh theih nadingin hun tawmvei sung a kingak lai nading phalna a ngen hi ci. Daniel in ah a mangkhia thei hi. Gen theih nading ama suam hi. Ahi zongin ah thu nget phot kul hi mawk hi. Pasian kiang dot phot kul. Khia thei ciangin khiat theihna om lel in Pasian hong gen khin ahih teh ci a, a upmawh dan a khia ding hi ci dan hi lo hi. Amen. Pasian tawh hun hong la phot ning. Pasian tawh thu ngen phot ning. Nungin zong siapan gen in ah thu na khat khempeuh i deihna ahi zong, i kisapna ahi zong, i lei man thu ngen phot ni a ci mah bang. Thu ngen phot ning ei ci mawk ahi ve Topa kiangah. Topa kiangah thu ngen phot ning, Topa hong dong phot ning ei ci-in ah Topa tawh hun la ding ci pen ngen hi. Kumpipa kiangah tua ci tak ciang kumpipa in amah i lungsim ah a puak van gik a haksatna penpen ahih manin kumpipa in zong tua pen sang siam ahi ve. Amen. Bang hang, gen thei ding cih lametna khat nei ta ahih manin ah sang siam in pua siam hi. Thu ngen phot ning ei na khempeuh ah ci thei lehang maw, kuaman a na hong ci khawm sam lo hi. Amen. Nasepna khawng zong bangzah tan hong deih kei, nai tha tua zang pia ding, tua zang pia ding kha, hong kicih kei, hong kisam kei zongin thu ngen phot ngei cih leh hong ngak thei sam uh hi. Thu ngen phot ngei, Topa hong dong ngei cih. Pasian gam sungah om mi khat in tua a cih theih ding ama tavuan hi. Tua a cih hamtang ding ama tavuan hi. Bang hang? Ama uk, ama omna gam pen Pasian gam sungah ahih man hi. Kei hong ukpa, hong neipa tawh ka kizop kei leh ken tuate sem ziau thei keng cih nopna hi. Halleluiah. Hauhna om kha manteh, pilna om kha manteh, siamna om kha manteh, ahi zongin na zatkhiat man Topa in a deih tam, hong piapa in a deih tam, hong neipa in a deih tam, thu ngen phot ni ngei ci hi. Halleluiah. I nuntak zia ding i mu theina, Pasian gam sungah i kalsuan zia ding i mu theina. Amen. Pasian gam sungah tua ni-a i gen kammalte pen na ngaihsun le cin, step khat khit step khat i kalsuan zia ding ahi. I nuntak zia ding nisima hihte pen a kituak thu ahi. Nisima i nuntakpih thu ahi. Nasepna pan zong hi thei, a tuamtuam pan hi thei. Thu ngen phot ning, ni khat ni nih na ngak lai uh ahi zong Pasian hong do. Pasian pen maw na dong leng a phi hong pia hamtang Pasian hi. Amen. A phi hong pia na tampi, na tam tuam om ci ni, ahi hang Pasian pia thu a phi hong pia hamtang Pasian hi. Tua ciang Daniel a inn ah ci a, a thu piang teng khempeuh a lawmte kiangah a gen hi. Amah in vantung Pasian in amaute hehpih a, tua thu thukpi genkhia thei a, Babylon gam sunga mipil dangte tawh thahna a thuak khawm loh nadingun thu i ngen ding hi, ci-in a gen hi. Tua ciangin tua zan sungin tua thu thukpi mang muhna tawh Daniel tungah a kihilh a, amah in vantung Pasian min a phat hi. Daniel in a cian a lawmte gen in hih thu, tua thu tua dan tua dan om mawk in, mipil teng tawh kithah khop loh nadingin, hong kithah khop loh nadingin hih thu ngen ni ci-in amah thu ngen hi. Tua zan mahmah in Topa in mang muhna tawh hih thu lak mawk ahi ve. A lak takteh Daniel bang ci a hia le? Vantung Pasian min a phat hi ci. Halleluiah. I Pasian in phatna ngah ta hen. I Pasian phatna ngah ta hen. I thumna hong dawng Pasian minthanna ngah ta hen. Tua thu Pasian in mangmuhna tawh lak hi a cih khit ciangin taipah bambam in kumpipa kiang taipah lo hi. A mang teng va gen pah sam, he, ken thei, tuzan Pasian gen lian va ci lo hi. Pasian hoihna phat hi. Pasian liansak hi. Thumna hong dawng Pasian ci-in amah phat hi. Hih a phatna zong simsuk ni. Ka sim takteh ka lungsim hong sukha mahmah. Pasian min kiphat tawntung ta hen. Amah pil in a vanglian hi. Amah in hun le khunte khel a, kumpite a koih a, a lakhia hi. Amah in mite tungah pilna le theihna a pia hi. Amah in thuthukpite le thusimte a lakhia hi. Amah in khuamial sunga kiselte thei a, khuavak in amah a um ci hi. Nang ka pu ka pate Pasian na hi a, nang ka hong phat a, ka hong zahtak hi. Nangmah in pilna le thahatna na hong pia zo hi. Ka thungetna nong za a, kumpipa kianga ka gen ding thu nong lak zo hi, a ci hi. I biak Pasian khuabiakna pian pahtawi ni. Halleluiah. I Pasian pen pil mahmah in, pil mahmah ahih manin nang le kei zong hong laptoh theih nading lampi tampi nei hi. Pil mahmah in ngaihsutna kicing vangliatna nei ahih manin na hauh nading, na nopsak nading le na pil nading, na siam nading, mi mai na maita nading cihte aman tel lua hi. Tua ahih manin na khempeuh pen ama a hi cih lam tel ding thupi hi. Tua ahih manin tuni-in i kikup nop pen hih lai munah i muh mah bangin thuthukpi muh theihna i cih pen Pasian kiang bek pan hong pai hi cih pen tuni-in a nihna ding gen nuam hi hang. Kuamah muh loh, kuamah ngaihsut ban loh tel theih nading cih Pasian bekin na hi. Bang hang? Na khempeuh ama sungah om hi. Pilna sang pen om hi, hauhna sang pen om a, siamna sang pen om hi ama sungah. A nuai-ah 30na, a mang teng a khiatsak theih takteh bang ci hiam tawh cih leh, tu-in midangte sangin ka pil zawt man a, kei tungah tua thu a hong kilak hi lo hi. Kumpipa in na mangmat a khiatna le thu ngaihsut thu, na ngaihsut thu na theih nadingin a hong kilak hizaw hi ci. Hih kumpipa mang khempeuh hong gengen takteh, kumpipa pen lamdang, kumpipa in lamdang sa lo man a za uh khan. A za uh khan in ah bang ci hiam cih leh 46na. Kumpipa in, hih thu thukpi hong gen thei na hih manin na Pasian pen thuthuk a lak pasian khempeuh sung pan a lianpen kumpite tunga Topa ahi hi, a ci hi, ci hi. Halleluiah. 48na simsuak leng, tua ciangin kumpipa in Daniel letsong hoih tampi pia a, a za liansak a, Babylon gamteng uksakin Babylon mipil thudotte a ukpipa dingin a koih hi. Kumpipa in Daniel ngetna mah bangin Shadrach, Meshach le Abednego Babylon gam khen tuamtuamte a uk dingin koih a, Daniel pen kumpi inn sungah a omsak hi, ci. Halleluiah. Amah i a mangkhiatnate le a tuamtuamte i theihsa hi. Ahi zong ka gennop tuate hi. Tua i genteng mah hi pah hi. Pasian nasepna lamdang pen a masa penpen khentatna tawh na kipan ahi ve. Amen. I nuntakna i khentat dingna om hi. Bang hang hiam cih leh nungta i hih manin pai leng, kalsuan leng, ne leng, za leng, mu leng, i khentat dingna khempeuh om hi tua tengah. Tua hi ciangin i khentat ding takteh bang tawh kikhentat den hiam cih leh, ka kumpipa in deih maw deih lo cih bek tawh kikhentat hi. Ka nu ka pa in deih maw deih lo cih hi zong hi masa lo hi. Lawm le gualte in deih maw deih lo maw cih zong hi masa lo hi. Kumpipa, hong uk kumpipa in deih maw deih lo cih tawh nisim i nuntak ding Topa in deih hi. Halleluiah. Tua hi na hi lai munah, Pasian in ah thupha pia in ah lamsang, lamsang mawk ahi ve. Amau pil man maw? Hi lo. Amau siam man maw? Hi lo. Amau hoih man maw? Hi lo hi. Ahi zongin a pil penpa Pasian tawh a kizop man uh ahi hi. Pasian deih bangin a nuntak man uh ahi hi. Amen. A thumna pai ding hi. Daniel a lian 3na. Hih a thumna sung pen bang hiam cih leh meiphualpi sungah Daniel lawmteng a kikhenna thu hi. 16na en leng, Shadrach, Meshach le Abednego te kumpi Nebuchadnezzar kiangah, kumpipa aw, hih thu kong dawng thei kei uh hi. Meiphualpi sungah panin a hong honkhia thei Pasian a om leh ka biak ka Pasian uh hi ding a, na khut sung panin a hong honkhia ding hi. Kumpipa aw, a hong honkhia kei zenzen mah leh zong na Pasian lah ka bia tuan kei ding uh a, na kham milim mai-ah zong ka kun tuan kei ding uh hi, ci-in thei ta in, a ci uh hi. Amen. Hih lai munah Pasian zahtakna zong, Pasian kihtakna zong kilangsa ing. Amau a ukpa, a neipa thei-in a biakpa uh zong thei. Tua bek tham lo-in ah sih ding sang Pasian lau zaw ve. Amen. Siang gen leng i lau penpen leitungah mihingte in sihna hi. Ahi hang tua sih ding sang lau zaw. Nek le dawn om kei leh bang a hia leh i lau pen i gilkial ding. I gilkial kial leh bang ci ding? Kisi ding. Tua hi ciangin deihtaka khol-luanga na kisem. I nuntak nading a kingaihsun. Ahi hang hih tengin pen amau nuntak nading mahmah ngaihsun loin Pasian deihdan nuntak ding, Pasian hong sihsak leh si zaw ding cih pen na ngaihsun mawk hi. Halleluiah. Pasian gam sungah maw, ei le ei nangawn ei a i hih loh lam tel lehang sihna sang Pasian manpha kisa zaw ding hi. I nuntakna sang amah manpha kisa zaw ding. Tua ciang Late lai-at panah 63 tang 3na nungah ka gen zel mah bang, nuntakna sangin Pasian hong itna thupi sa zaw ing, tua ahih manin Pasian pen phat ning ci hi ve. Halleluiah. Amen. A nuntakna a hut ding sangin ah Pasian pen hu zaw ahi ve. Na ngaihsun dih uh. Na ngaihsun dih uh. Kun pak ziau leng a senpi hi. Nungta dih uh hi. A mawhna uh maisak, Pasian maisak thei lua hi, hehpihna Pasian hi ci ding hi hang, tuhun bang hi leh. Kun lelleng zong bang ci dih a, i sih zezen sang, sih nading zezen sang, sihna tawh kipelh dih veng ci ding ahi ve pawlkhatte in. Nuntak nading ahih nak leh, khasum tampi ngah nading ahih leh, tua dan na i sem lel zongin, tua dan company i lut lel zongin, a ci tampi tak om hi ve i thu-um mite. Sihna cih thadah i zawn ding i ut loh mana Pasian nusia i sep tampi om ahi ve. Pasian i gup sang sia, Pasian min gum tinten loin hong uk kumpipa min daihpih ding pen en zo loin i nuntakna pen ah i maizum ding khawng khual zaw hi ve. Pasian mi mai-ah mite in bangmah ci zong phat ning ei i cih sangsikin mite in hong tua dan hong mu kha leh i cih pen thupisak zaw hi ve en. Pasian gam sungah om mi khat in tua dan hi lo hi. Pasian gam sungah om mi khat in a nuntakna sang Pasian thupisak zaw hi. A kumpipa thupisak bang hang? Den ciang nuntakna ama khut sung om cih tel ahi ve. Ei tu-in ah Pasian min phat ding khawng lau bawlin, kizumsak bawlin, i maizum. Den ciang na nuntak ding ama khut sung om ve aw. Den ciang na nek na dawn ding ama khut sung om ve aw. Den ciang na sep na bawl zia ding, bang tuak ding ama khut sung om ve aw, aman mu khin ve. Tua pa zahtak inla ama ci dan nungta ziau vaw, na nuntak nading lampi aman thei ve aw. A siam gelsak kei ci, tua leh a siam gelsak lo, koici ngah thei ding. Halleluiah. I buaipih, i laupih, i meidawipih, Pasian tawh i kigamlatna pen bang hiam cih leh, ei le ei i ki-ultungsak nai ve. I maizum ding i khual nai ve. I hauh nop luat man ahi ve. I pil nop luat man, i minthang nop man ahi ve. Pasian tawh kigamlasak pen. Tua na minthang nop, na hauh nop, na pil nopte Pasian hong thei lo kei ve, hong pia nuam ve aw. Amah liansak lel lecin a tuate hong pai ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni i liatsak pen ding tua Topa bek hi. Na nuntakna sang thupi na sak zo ding tua Topa bek hi. Amen. Na innkuan sung thupisak in, tua sang Topa thupisak zaw lai in. Amen. Ei le ei i kipuah theih lohpi, ei le ei kuamah i kibawl theih lohpi, i innkuan sung zong i pattah zawh lohpi. Tua ahih man Pasian mai zong lel leng aman hong tavuan hong la leh ama ding hamsa lo. Lungsim khel thei ziauziau Pasian, khut tumlum le zankal sungah kikhel thei Pasian, a kikhelsak thei Pasian. Tua zah dongin ah Pasian gam sungah om ei a taten pen i ngaihsut theih ding thupi hi. Tua danin ah i muh theih takteh i upna zong khang zaw deuh ve. Amen. Pasian nasepna lamna zong mu deuh ve hang e. Tuna zong tu kum a kipanin ah thu i nget tak ciang zong Pasian nasepna lamdang lunggulh vo. Amen. Tua pen hong hanthawn nuam ing, ken zong lunggulh ing. Mi in zong mu hi ven, en zong a mu thei lo maw. I biak Pasian a kibang hi. Pasian na lamdang sem in ci ding hiam? Ka innkuan sungah na lamdang sem in ci ding. Suangpi pan tui a phulsak pa aw, ko innkuan sungah bangmah a nak ding om kei mah, ahi zongin hong phulsak in ci ding hiam? Piangsak thei cih pen i upna ahi ve tuate khawng. Na lamdang sem in na cih takteh Pasian sem thei hi cih pen upna hi. Upna tawh na pulak hi na bawk. Hong piang ding hi mawk hi, halleluiah. Piang ding hi. I upnate tuni-in a pulak ding hiam? Na lamdang Topa hong sem in, tate sungah, innkuan sungah na lamdang piang ding cih khawng pen lunggulh lel ding, bang hang? Pasian sem nuam hi, sem thei hi. Amen. Mate sungah, Mate lian 19 neu 25na en dih ni. Bang ci hiam cih leh, 25na, 26na. Hih a leitung nuntakna a hu nuam mite, nuamte in a nuntakna buppi nangawn tawh suplawh ding a, keima hangin hih a leitung nuntakna a suplawhte in a nuntakna bulpi hu zo ding hi ci. Mi khatpeuh in hih leitung khempeuh a ngah hangin a nuntakna bulpi suplawh leh bang phattuamna om ahi hiam ci. A nuntakna bang tawh leikik thei nawn ding ahi hiam ci. Amen. Leitung bup a nei phial zong a nuntakna sum leh bang hamphatna om hiam, a cihnopna in bang hiam cih leh, tua in takin ah billionaire hi vat in a den ciang si lel leng e, bang a phattuamna mah na din. Amen. Na kisap khempeuh thakhat thu-in kicing vat in ah zek man lo in si lel le ci ne leh, sum bang khol kankan, a lim pen zong ne ngam lo, a hoih zong silh ngam lo, deih tak a hanciam khol, tak khol, i zat kuan lian a si lian. A nop dia tua. A gen nop Pasian bang hiam cih leh, na nuntakna hu hong kawmpa pen thupi zaw hi a ci. Na thupha ngah ding, na neih ding thu le la, van le nate sang, na hauhnopnate sang amah thupi zaw lai hi a ci. Tua ciang Pasian tungah kuamah om lo a, Pasian sang liat i sak zawt ding zong bangmah om lo hi. Pasian gam sungah pen Pasian sang liat i sak zawt ding om lo. Leitung nate zong tua zahpi a thupi sak ding hi lo. Pasian gam sungah Bang hiam cih leh Pasian in ama deih danin nungta peuh lecin ama gam sung na kisap khempeuh aman hong mu hong tel pah ahih manin khat khit khat hong piak thuah ding sungah kihel hi. Na kisap khat pen ngen mah ni teh, ngen thei teh, ngen lecin zong pia inteh, ama kamciam om hi. Ahi zongin ah bangci dia na dang khempeuh bang a Pasian bang mangngilh lawh liang dingin na hauhnopnate khong a Pasian deih lo hi. Amen. Hamham kawm lel vo. Keng ai. Kisiazia kawm lel vo. Wa, a nunglam khawng exercise bawl kawm lel lecin dingkhia un la. Dingkhia vo. A ihmut sawp teng. Amen. Hih teng li pen kumpipa mai-ah hong kun loh takteh a haza pawlkhat in na musim khinkhianin amau teng kisamkhia lengleng hi. Amau teng zong paipah lenglengin kumpipa mai-ah a tun takteh kumpipa in bang hang ka thu hong mang lo. Kumpi cih pen tua Jesu ukna kumpi cih tawh a kibang. Aman na khempeuh ama thu ahi ve. That vo cih leh si lian ding, kuaman nial thei lo. Tua ahih manin a heh suak ahih manin amau teng samin bang hang kun lo cih takteh amau teng bang ci hiam cih leh, dena i sim, ka Pasian lo ngal bia lo ding a cih pen hong pulak uh takteh amah kumpi khat ahihna, amah na khempeuh a nei ahihna, a kumpi gam sung khempeuh mi sisak nuam le sisak thei, vanglian mahmah ahih manin a vangliatna a kepna in bang ci hiam cih leh a heh suak tawm ahi ve. Khat veve i thu khong eimah ei kiliansak mahmah ding khat khong i thu hong mang kei leh i liatna hih nuam mahmah hi veng maw? Tua dan pian e. I hih theihna lak nuam ci dan e. Heh suak, a heh suaksak. Amah le amah kiheh suaksak gawp. Bang hang kei thu hi lo maw, kei thu bang hang ngai nuam lo ci hi ta. A lianzaw Pasian om gige ahih lam mangngilh hi. Aman na khempeuh a uk ahih lam, mi sisak ziau thei ahih lam, amah le amah a sisak thei ahi a kisa hi ve. Tua ahih manin bang ci hiam cih leh a si pah lian dingin hong bawlin mei a satna a zah sagih in ah susakin a thum in ah khul phei hi. Kinawh lua mahmah in a khulte nangawn kanglum ci sisen hi. I mitkhan mu thei leng a kinawh ding dan maw? Tua ciang a thuneih ding dan. Thunei kei le tua kinawh lua mahmah cih zong om le, om lo ding. Thunei mahmah i ciang ahihte nangawn zong lau lua mahmah, amau tawh va kilawn khawm kha ahih mel zong kithei lo maw? Tua hin a sung tung phei lian. Lawmpa ngaihsutna bel si pah lian dingah a bawl ahi ve. Guai, sihna cih khong i Topa a hi aw. Nuntakna cih khong i Topa hi. Na khempeuh i Topa ahih dan tel leng Pasian gam sungah om i hih lam i kitelna hi pah hi ve. Halleluiah. Tuna Pasian gam sungah om hi ka cih na lungsim na ngaihsun kik dih sin vua. Pasian gam sungah ka om hi. Tua Pasian gam sungah i om takteh ama a hi na khempeuh. Na sih ding zong ama thu hi. Na nuntak ding ama thu hi. Bangtan nuntak ding Pasian thu hi. Pasian in ama kammal sungah, Piancil sungah, tua tan bek ka nungtasak ding, mihingte nuntak sau thei lua-in ah tua tan ka nungtasak a cih nangawn zong a maipha ngah mahmah peuh lecin kum 200 dong nungta hong ci leh zong ama thu hi. Tua zah dongah Topa pen a sem thei Pasian hi. A kamciam nangawn kipel thei lo a ci hang, pel nuam leh ama thu hi lai zen ahi. Halleluiah. Pasian pen ama thu hi na khempeuh. A si pah lian ding na ngaihsutna tawh, na ngaihsun dih sin aw, leitung ngaihsutna tawh. Meikhu khiza kuang, tua gen loh i tawmcik khat i gas khawng i sukkhak zong men kei zam veng maw? I pumtangah a kang bangah emergency bang mek nuam pawlkhat ven. I dulh pak nangawn haza khawng deihtakah el lian tatsuk maw? Tua zah dongah a uangte hi ve. Tua hi a kihul phei a pumtangah kihen ci lai vua zuzen. Hen lo san khum le zong a si ngel ding ahi ve maw? Hen in ah khul phei takteh a hua teng pen si het lo. Topa pen mun khempeuh pan dawn tuah thei Pasian ahih dan. Pasian ading ci-in ah na nuntakna nangawn nusia ngam zah dongin, na nuntakna nangawn mangngilh zah dongin, nang le nang nangawn na ki-itna bei dongin Pasian na it takteh bel, halleluiah, na tuntun nang dawn tuah Pasian hi. Na tuntun nang dawn tuah Pasian hi. Khutbetna pian pahtawi ding hi hang. Haksatna sung na tung kha bia zong dawn tuah Pasian hi. Sihna ding na tung bia zong hong dawn tuah ding Pasian hi. Mun khempeuh a om Pasian, na khempeuh a mu a tel Pasian hi. Ama min, ama ading a ci tiltel. Tua ciang en pen i sep ding a dang om lo. Topa min bek liansak ding ziau. Pasian min bek thupisak ding. Ama bek it belin nei lecin, aman leitung bup a nei ven ung bang pia lah ding ahi a, na kisapte. Nang na kisap tawh buai lua na hih manin Pasian na mangngilh takteh na kisap na neng nangawn ngah zo lo hi ve. Neucik nangawn ngah zo lo hi ve. Tua ahih manin tunin Pasian pen i liatsak pen ni hisak ni ute naute. Halleluiah. Pasian bek mah cin a nuntakna sang Pasian hong it zawt, Pasian mah hong muang tentan uh teh Pasian dawntuah lianin Pasian hoihna hih lai mun hong kilang hi. Tua ciang Nebuchadnezzar in lamdang sa mahmah a, a ding vat hi ci. Amah in a thutuatte kiangah mihing thum kihencipsa in meikhu phualpi sungah kikhawl hi lo ahi hiam ci-in a dong hi. Amaute in hi mah hi kumpipa aw ci-in a dawng kik uh hi. Tua ahih leh bang hanga meikuang sungah mihing li a pai kawikawi? Halleluiah. A hing li pai kawikawi ci mawk ahi. Amen. Si le uh pai kawikawi lo ding hi. Hing nungta ahih man pai kawikawi hi. Nuntakna pen Pasian a cihna hi. Amen. Amen. Pasian pen hih sungah na dawntuah in. Pasian ading tunah tukuma i thubulphuh om mah bang Pasian gam sungah nungta in Pasian ading nong cih nak le maw, a tuahsia na bat hang nang ading thupha hi ding hi. Hih teng zong a tuahsia bat hang amau hangin kumpipa in Pasian theih lawh hi. Amau hangin kumpipa in Pasian phat lawh bek tham loin amau teng pen a za khang toto khang toto. Nungin hih milim tau hih meiphual a kikhalna buaina a ngom man amau pen bang ciangah Daniel hangin tungto hiam cih leh amau teng pen gam uk tuamtuamte tuate tungah a ukin kikoih hi ci. Hih teng hong pian leuleu khit tak ciang amau teng pen koi tawh kikoih to hiam cih leh a sang zaw kilamto hi. Pasian pen a sang zaw a lamto thei hi. Ahi zongin a laptoh nading khong na lungsim khong zong en thei hi. Hong piak ding thupha lian mahmah hong piak ma-in nang amah na koici hiam cih pen amah na it mah hiam? Na inn na lo na mawtaw sang thupi na sa zaw hiam? Na nasepnate, na gilpi a ding, na hat nading, na tuamtuamte sangin amah thupi na sa zaw hiam cih pen Pasian hong en hong mu den hi. Amen. Halleluiah. Tua hong mu den Pasian ahih manin tuni-in ah i nuntakna sungah amah pen koici dan ciangin liansak ka hiam cih pen i nuntakna sung ngaihsun kik leng nang tek kei tek kitel ziau hiam? I kalsuan dan i sep i bawl in lak ziau hi. Amen. Na deih mahmah khat zong ngen kha mah ni teh, ahi zong Topa nang deih dan hi zaw hen, nang na deihsak kei leh lampi khak lel in cih ngam dan a Pasian pen ki-ap mahmah ding hi hang. Halleluiah. Pasian pen ama cih dan ci leng a hoih khol lo dan khat i kipat hang na lianpi a kum zong kai loin hong piang ding hi ve. Tua ciangah bang thupi ahi a leh, mi thupi sak thupi ahi a, Pasian cih dan thupi zaw. Pasian cih dan thupi zaw hi ve. I sep i bawl dingte ka genna hi. I kalsuan zia dingte ka genna hi. Tua ahih manin nang mitmuhna a neu ci kei in, nang mitmuhna a sang zong ci kei in, Pasian mitmuhna koi dan cih thupisak zaw in. An sai lellel hoih kei e zong ci kei in, Pasian hong koihna hi leh zong na din thupha hi thei hi. Tua ciang kua thupi zaw? Saupi a mupa thupi zaw hi. Na mailam ding a mukholpa ding muhna pen thupi zaw hi cih pen tuni gen nuam hang. Ka sawk Lai Siangtho kammal amah bangin tukum pen Pasian tungah i kammal, i sawkkhakte kawm in cin Pasian tawh i kalsuan ziate khempeuh Pasian ap ding hi hang. Topa lam hong lak in, Topa lam hong hilh in, ka kampau zia ding hong hilh in, nangmah deihte hong deihsak in, nang koici dan nungta ding hong deih na hiam cih pen na ngenngen na dongdong un Topa in hong hilh ding hi. Pasian gam sungah om mite pen tua dan ahi hi. Amen. Pasian gam sungah om kei leng bel a Pasian cih zong, thu um mi kici pong dingin a Pasian gam sungah om kei leng bel tua khong i dot luang piahtana lo e maw, dong lo lo, phamawh lo, om milmial ding, ei hoih saksak dan a kalsuan ding. Ahi hang ei teng pen Pasian gam sungah om i hih manin Pasian dong tangtang le hang. Aman den ciang nangawn aman hong care ahi ve. Hong bangci dia a hoih pen hong deihsak ahi ve den cia ding nangawn. Amen. Tua ahih manin na khempeuh Pasian i dot ding, tua pen kihanthawn pha nuam hang. Kua hih lai munah a tawpna ahi a nuai pen sim lai pak ni nah. A lina penpa hoh pasiante khat tawh kibang hi ci-in a dawng hi ci. Amen. 27na i et takteh a samzang khat beek mei-in kang hul lo a, a puan uh zong kang loin meikhu zong a gimnam beek lo hi ci lai hi. Halleluiah. Topa in a kep zawh dan. Mei a kuang ziahziah sua kikhep hin bangmah nam lo ci. A kisilsa pusuak bang ci mah kai ve. Halleluiah. Siang sitsetsa pusuak. Halleluiah. A lut mau sang siang zaw. Namtui zaw. Amen. Topa in kem zo lua hi. Ute naute, Pasian cih dan tu kum sung kalsuan ding hang a, i guallelh i kisak hun hong om kha ding hi. Zetna zong tua kha hong kisin hun hong om ding hi. Pasian mah na liatsak nak leh tua sungah savai ding cina, bangmah gimnam lo san pusuak ding cina. Tua takteh na muh ngei loh thupha, na san ngei loh thupha tawh Topa hong nungtasak ding hi. Amen. Tua pen bang dan hiam cih leh, haksatna na tuah khit tak ciang nang a dingin min hoih tawh pusuak ding hi teh. Pasian gam sungah nungta lo na hih leh bel haksatna na tuah khit takteh puk lawh ding cina, min siatna nong zui lai ding hi. Ahi zong Pasian gam sungah om mi khat in haksatna tuakin Pasian i test-na a tuah leh maw, tua sung Pasian tawh omkhawm peuh leh Pasian ompih ahih manin min pha tawh pai hi kik hi. Min hoih tawh pai hi kik hi. Mite in theih lawh hi. Amen. Tua thupha Topan mimal kim tuang tungsak ta hen. Halleluiah, halleluiah. Khai leh a banah paisuk lai ni na. Tua i genna sungah pen bang hiam cih leh, thu-upna ah cihtakna ahi hi. Amen. Pasian i muanna ah cihtakna ahi hi. A nuai-ah en lehang bang ci hiam cih leh, tua ciang kumpipa in Shadrach, Meshach le Abednego Pasian phat un ci ta hi. Amah in vantung mite sawl a, amah a muang, ama nasem hih mite a honkhia hi. Amaute in ka thupiakna mang loin amau Pasian lo ngal pasian dang lo, pasian dang mai-ah kun in pia nuam lo uh ahih manin meiphualpi sungah khul ding a ut zaw uh ahi hi, ci mawk ahi ve. Hih pen kumpipa in hong pulak ta mawk ahi ve. Kei a lian pen kumpi ka cih bangbang mite a gamta hi napi in, kei thu nangawn hong mang lo liangin a Pasian mah lo ngal uh pia nuam loin khul ding nangawn ut uh hi, cih thu hong pulak hi. Kumpipa nangawn in hih danin ah zahtakna hong pia ta hi. Kei a lian pen hing hi mah hi. Ahi hang kei sangin a lian zaw om hi cih a thu a gen hi ta hi. Amaute in a nuntakna uh pen khul lup ding ut zaw hel uh hi, kei hong biak ding sang a ci nuam ahi. Pasian, amau biak Pasian lo ngal mai-ah kun nuam loin sih ding zah dong teel zaw uh hi. Tua a teel ngam mah bangun Pasian honkhia ahih manin Pasian i hoihna, vangliatna pen kumpi dangah a kizel ahi hi. Amen. Hih a nuai en lehang 29-ah, tu-in minam kim, minam tuamtuamte, paunam tuamtuamte, mi khat peuhpeuh in Shadrach, Meshach le Abednego-te Pasian gensiatna kampau a om leh kibal nen gawp dinga, a inn uh kisuksiatsak ding hi, cih thukham kikoih pah hi. Amen. Amen. Pasian hutna thu hong piang pah hi. Pasian i, Pasian gensiatna mi khat peuhpeuh, kam khat peuhpeuh tawh, gam khat peuhpeuh a gen leh amau kisusia ding hi cih kumpipa nangawn in Pasian hut ding zah dongin ah thu hong pulak hi. Nang Pasian na hut teh kumpite in zong hut ding hi. Na nuntakna tawh Pasian nong hut a, nong up a, Pasian lo ngal bia keng na cih ngam dong, nong cih ngam nak leh Pasian zong kumpite in hut ding hi pan. A liante in, i makaite in hong hut ding hi pan hi. I nasepnate, ei sanga a lianzaw i makaite, i supervisor-te in hut ding hi pan hi. Nang thu um mi Pasian gam sungah om khat hi napi in na Pasian min na hut kei leh, Pasian deih lo ci napi in ama muhna na hih veve leh, Pasian ading citak lo na om veve leh, amau Pasian hut ding cih peuhmah om lo ding hi. Ang i eu na nasepna khawngah Pasian ta na hihna tawh, Pasian gam mi na hihna tawh, Pasian na hut inten inla pau hoih bek pau in, Pasian adingin ah na nungta tiuteu lecin, ni khat ni ciang makaite in Pasian hong muh lawh hun hong om ding a, tua takteh hih mipa i Pasian pen a nungta Pasian hi hong kici pan ding na hi mawk hi. Pasian a min pen hut ding. Halleluiah. Pasian kigensia leh ka that ta ding hi ci mawk ahi ve. Tua man a kigensia sungah tua dan thu om lo ahi ve. Ahi zong hih a pat pen Pasian pen a gam sung nangawnah a um lote nangawn gensia ngam nawn lo hi ta hi. Bang hang, hih lai munah amaute in Pasian lo ngal a biak nop loh man uh ahi hi. Tunin nang zong na ngaihsun lecin, tua danin ah Pasian lo ngal bia lo ding i cih tak ciangin Pasian bek thupisakna ahi hi. Ka nasep hong kikhawlsak phial zongin Pasian tawh ka kizopna khawl nuam lo ka hih manin ka nasep khawl mai zaw ning ei cih na teel ngam diam? Amen. Ka khasum a tawm le a tawm hi mah henla, nong khat kei vua le zong nipi ni sem dah mai ning, Pasian tawh kizom zaw mai ning, ahi zong. Pasian na cihna in na hihna khat peuhpeuh ah amah na khualna na sum ngam zaw hiam cih pen kidot ding thupi sa ing. Mite in nai tha a tam theithei ahih nak leh, sum ka ngah nading ahih nak leh, nipi ni ka sem zongin, bangbang hun ka sem zongin, Christmas ka op kei a, kum thak ka op kei a, Pasian tawh lungdam ka ko man kei zongin, sem lel ning a cih laitakin Pasian gam sungah om mi khat in tua dan kampau lo ding hi. Na pau khak le zong kisik in. Na om khak le zong kisik in. Na khempeuh a khangsak thei tawmpa Pasian pen nang hong neipa hi. Na niam omna khawng lungdam zaw in Pasian ading ahih nak leh, Pasian min hoihna, Pasian min a muh nading niam a om ngam zaw lel in. Na genthei ngam zaw lel in a ci nuam ka hi hi. Hauh ding ut mah ni, pil ding ut mah ni, ahi zong hih dan dinmun tak ciang genthei ngam zaw lel in Pasian adingin. Na khasum zong tawmsak ngam zaw lel in midangte sang. Amen. Pasian ading, Pasian min phat nading, Pasian tawh biakkhop nading ahih nak leh, OT kuan a sum tampi na ngah sang lawp zaw lel lo. Thupha sang ding hi teh. Tu kum a kipan kisian ding hi hang. Halleluiah. Pawlpi in vai khat i hawm nak leh na dangte nusia ding hi. Ko Pasian nasemte namba khatna hi. A nihna a dangte zong hi pah hi. Pawlpi in Pasian min phatna, praise and worship nei ding, worship night nei ding i cih leh zong i vekpi hanciam pah ding hi hang. A ko teng bek a ding kigel hi lo hi. Amen. I vekpi a i hamphatna ding kigel hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah a thupi pen cih pen om den ahi. I mangngilh loh ding tuni-in ah kideihsak hang. Ka tawpna ding gen lai ning. Nai zong en zel sam ning in maw. Nai a cing hi ta. Guai, tuni hun sau pian in na telsiam un la. Tawpna dingin ah Pasian kihtakna. Khat veivei hun sawt mai le zong mate hun man baih den luai cia. Na ci uh na. Hih pen bel tam saupi gen kei ni in ah. Daniel a lian 4na sung. Hih Daniel a lian 4na sungah bang kimu hiam cih leh, i Nebuchadnezzar kumpipa a haina kimu. Pasian in thupha piak ahih lam kitel napi in a hiang hong mangngilh in ah hong kiletsak takteh kamsangpa tungah a mang a, hih Daniel a muh mah bangin hong hai in ah, Pasian bek mah a lianpen Pasian hi cih a ngaihsut nading khuak, tua ngaihsut theihna a neih theih nading pen Pasian sek. Tua khit tak ciangin ah hih kumpi hong khengto in ah Darius kumpi hong hih takteh Daniel nungta lai in hih lai munah ka tawpna ding ka deih kiau khat pen bang hiam cih leh, humpi kam sungah a kikhia ding cih Daniel a tangthu i theihsa hi. A vekpi in pai nawn kei ni. 10na sim leng, Daniel in tua bang thupiakna lai kihawmkhia khin zo ta hi cih a theih ciangin a inn ah a ciah hi cih thu pen na ngaihsun. Tua ma thu a bang piang hiam cih leh, Darius kumpipa in ah a miteelte lakah Daniel pen pil pha deuh, thu zong mu pha deuh, tei pha deuh ahih manin a mite in hong hazan, hih pa om kei leh ei pen sang thei ding, eite in maipha ngah thei ding cih ngaihsutna tawh, hih pa koici dan na hih leng a nuntakna susia zo ding hiam cih a ngaihsutsut uh leh zon en en sam mu zo lo. A tawpna ciang a muh khat uh pen bang hiam cih leh a biakna tawh hih lehang tua bek om ding hi cih lampi hong hi. Ei bel i gamtatna khawng zong hong kimu pah dih ven maw? I omdan khawng kel zong i gina lohna hong kimu pah dih ven. A Daniel pen kimu vet lo. A biakna lo ngal tawh kimu zo lo hi zezen a ve a thuman dan. Tua pen Daniel a thunget det thum vei pongman a nget pen hong kitheih takteh, tua tawh thangsiahna tawh amah pen humpinelkai sungah khiat ding cih tazeih kikhai ahih manin tua hong tung ci ni a tomin. 10na Daniel in dena ka sim, tua thupiakna a zak ciangin, hih lai kihawmkhia a zak tak ciang, a theih tak ciangin a inn ah ciah in, a inn dawl tung nungah kah in Jerusalem ah nga tawlet ah, tawlet thum a om hi. Tua lai-ah tawlet honsa in a hih ngei bangin khukdin in thum vei ta Pasian kiangah thu a ngen hi ci. Haksatna a tuah mah zong a ngetnget thu hi. Ahi zong amah sih nading thu hong piang lian takteh, Daniel a zak takteh, cimawh lua ci lo hi. A lungkham lua in cih dan hi lo hi. Ahi ngei dan man a zak lian takteh inn a ciah kheukheu in a thunget nading mun hong zuan ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, tunin lau nawn kei in. Na lau penpen ding, na sih nading a kigel phial zongin na sep pongman sem in. Pasian tawh na kizop ding danin kizom lel in. Halleluiah. Ei bel i sih nading ciang zong nangawn zong kizom hi, zom zo lo hi ve maw? Amah pen a kisih, a sih nading ciang a pai hi ta hi maw hih thu pen? Kithat ding. That ding cih ziau takteh ei tuhun ciangin ah hih ci gen leng a tangthu a kigen ahih manin tua zah pen kingaihsun khol kei e. Ahi zong ei din pawle hang i thungetnget mana, i biakinn paipai mana, sani thunget i nget det mana hong kithat ding danin ngaihsun kha leng a lauhuai thu hi veve hi. I nuntakna a pai ding hi ta hi. Amah a lungsimah tua dan launa cih khawng zong gelh lo hi. Ahi zong aman tua thu a zak takteh a inn a ciah in, innkhum a kahto in a thunget ding dan mah in ah thum vei pah pongman hong ngen hiathiat hi. Nisimin thum vei ta thu a ngen tawntung hi a ci uh hi ci-in ah amaute in ah, a nungzuite in hong gen uh takteh, hih a thungetna tawh a man uh ahih manin humpinalkai khua suak khia ci ni a tomin. Tua pan humpinalkai sung panin ah i theihsa mah bangin ah Pasian kem in ah honkhia hi. Kumpipa va ta in ah a et takteh bangmah na ci lo in ah kumpipa nuam lo lungdam hi. Hih a tawpna mah ka deih bulpi pen bang hiam cih leh, 23na, kumpipa a lungdam mahmah, humpinalkai khumna sungah pan Daniel kaihkhiat dingin thu a pia hi. Tua ciangin Daniel kaikhia to uh a, liamna themcik zong a neih loh lam a mu uh hi. Bang hang hiam cih leh amah in Pasian a muang hi, ci hi. Halleluiah. Hih lai munah ka deih pen bang hiam cih leh, bangmah liamna ma le bangmah zong nei loin Pasian kaikhia. Bang hang hiam cih leh amah in Pasian muang hi, ci hi. Hih Pasian muang hi cih kammal pen ka ngaihsut takteh bang mu ka hiam cih leh, Pasian kihtakna in ka mu hi. Halleluiah. En i Pasian pen nuntakna hong pia ahih lam zaza i tel loh manin i thunget ding sangin ah a dangte thupisak zaw den hi hang. Daniel pen a sih ding a theih mah hi, hih hih leng si ning cih a thei hi. Ahi zong Pasian pen kei a dingin ka nuntakna a manpha pen cih tel hi. Kihtakna zong hi mai hi. Kei Pasian tawh kizom kei leng hi thei lo a ci hi mawk hi. Pasian muang hi cih kammal pen bang hiam cih leh, Pasian a kihta zaw hi cihna hi. Humpinelkai sangin Pasian a kihta zaw hi a ci hi. Thah ding sangin Pasian a lau zaw hi cihna hi. Kumpipa thupiakna sangin Pasian a kihta zaw hi cihna hi. Bang hang, sih ding nuntak ding Pasian khut sungah om hi cih pen a man tel hi. Tuni-in an i nek loh man a kisi ding dan i ngaihsut hang hi lo hi. Na i sep loh takteh, kal khat kal nih i sep loh takteh i leiba hong sah pianin, i building hong sah pian, kilungkham pian. Ahi hang tua pen hih toto leng i nuntakna nangawn a bei ding zah dongah a ngaihsun pahpahte hi hang. Tua dan a om mite maw na ngaihsun taktak le uh cin Pasian gam tawh kilehbulh ahi nuntak zia. Na nuntakna pen na na sem kei a na lumlum phial zongin Pasian hong damsak, hong nungtasak nuam peuh leh na nek loh hang a nungta thei ding Pasian i tua dan power nei, Pasian nei. Ei pen tawm khat na sem kei leng i pil a ding, thunget ding mahmah i lungsim om lo. Pasian tawh pongman man kizom lel ning cih mahmah ngaihsun lo. Dam lo khat om leh innkuan a tu liailuai den. A lungdam bang kei. I Pasian pen na dang khempeuh sang lian zaw, ute naute, tunin tua a pulak nuam hi zong. Na dang tuamtuam na kihtak sang Pasian kihta zaw in. Amen, khangnote. Halleluiah. Ei pen kithawi man lo khawng, ei kikhop ding khawng kihta in. A Pasian i kihta lo zaw hi ve maw? Pasian pen kihtak huai zaw hi na dang khempeuh sang. Pasian na kihtak zawt nak leh na dang khempeuh sang, na dang khempeuh pen nang a din maina hi ding hi. Na dang khempeuh na kihtak nang bei ding hi, Pasian na kihtak nak leh. Pasian na muanna a liatna zahzah na dangte bangmah lo sa semsem ding hi teh cih pen tunin kihanthawn nuam hi hang. Halleluiah. Tunin ah hih teng tawh kihanthawn in ah i vekpi in ding to ni mate. I vekpi in ah Topa mai ki-apna nei ziau ding hi hang. Hora pakasi kiri di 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 di. Halleluiah. Karaba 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 karaba. Topa in tunin i gen mah bangin ah mi tawh kibang loin a hoih tuam zek ding, a thupi zek ding hong deih hi. Thuthukpi a mu dingin Topa in hong deih hi. Upna citak ngiat ding Topa in hong deih hi. Pasian kihta ding Topa in hong deih hi. Hih nam li teng tunin ciahpih sawm ni, ute naute. Ki-ap ni Topa tungah, Topa tunin ka zak kammalte kei a ding nuntakna hong hisak in ci ding. Halleluiah. Siakalama kaseki di di di. Oh, shana mana mana bara bara bara. I Topa tungah nang bang ka deih dang om kei ci ding hi hang. Vantung leitung hi ta leh Topa bangah a thupi zaw kuamah om lo hi nang a dingin. Kei a dingin, nang a dingin, innkuan sung a dingin, vantung leitungah i zonzon hang Pasian kana a hoih zaw om lo hi. A thupi zaw om lo hi. A manpha zaw om lo hi.